Tuni lha hin video khat na sem kit hitiuvin. Tuni lha a kahin seinom ahile, sopi, u le nao, nu le pa, gol le pai, muntina um, ka nam mipite, ka Christian chanpi ho, ka thinglhang mi chanpi ho jouse, nabonchauvin amasapen in Pakai Jesu Christa minin chibai kahin bol in ahi. Tuni lha hin video khat hin sem a, hi ding lungin aumin. Hiche chu ipi ham itile, ka sopi, ka sanggam, ka u ka nao, WhatsApp dung ivet a, YouTube dung ivet le, nasatah in ilung u akhamin, ilung u adongin, kipumkhat lou ngal a lampi dang aum hih in. Itile kipumkhat thei diu em ti hi aging tam mama in. Ahinla ikipumkhat thei deh pouvin. Alungdong, alungkham jong tamtah i um uve ti chu mu thei in aumin ahi. Ahivangin sopi u le naote, tuni hin lungdong pou hite, lungkham pou hite. Tin kami, kanam chan khompi ho, tuni lha a kahin seinom hi ahile, phatechan eina ngailhah peh uvin lang. Tumasang chun video jong tamtah kasem in, 114 lang ahitai video kasem hi. Ahinla, ivet behseh lou jong hintin, kathusei ho chu ikipumkhat nadiu, ipankhom nadiu, melma toh kidou ding hijongle hen, ijo thei nadiu, ahilouleh i movement u jong, i ogit u nasatah a center alhut a, center jong mo um thim maimai louva, tintah a gelkhoh thei nading thu tampi akisei in. Ahivangin tuni chan hin ingai u ham, ingai lou u ham, ivet u ham, ivet lou u ham jong akihepon. Ima thu jong agingdoh pon. Na ngaidan u, dih nasah, nasah lou dan u neiseipeh un, tin phone number ho jong, contact number ho jong asei in, ahinla koiman ima jong asei hih. Chuteng le ei thinglhang mi umna jousea janha video kabol chu eina viral sah un lang, tin naheng uva jong taona ho kahin nei in, Pakai Jesu mina thumna ho jong kahin nei in. I viral sah u ham, i viral sah lou ham jong kahepon. Video 114 tabang kana sem tan. I gam ngailutna le i minam chanpi ho ngailutna jal a, thusei them hilou jongleng, hetna, chihna, thepna, jilna neilou hijongleng, kabol thei dang umlou, tia mipite tilkhouna thu, Pathen thu a kona i panlahna di ho kabol thei umsun katia kabol ahin. Ahinla tuchan in imacha jong akihepon. Ahinla, sopi u le naote, kalung adong deh poi. Nangho jong lunglha louvin ana um uvin lang, tun ni chomkhat, tarik 10 chan ho tabang, hitihin YouTube ho bol thei le hung kibol intin, sei thei le hung kisei intin. Tarik 10 jou teng le vang chun thei dan dan a, akhu akhu, aveng aveng hijongle, kal hung sun ding ti lunggel kanei in. Hijeh chun hiche thu chu tuni lha hi ahin sei ding ahi. Ipi hijongle Bible chang i pansat diu mun khat ana sim u hitin. Lengte nina bung 7 chang 3na hin hin pan ing katin. Chang 6 chan hin sim ing kati. Hiche lai hin mipha li jen hi Samaria kelkot phunga ana um uvin ahi. Amaho chu khat le khat akihouvun, asei tauve, ibola thi ngah bep a hikoma imoh toutou jeng diu ham? Ijeh inem khopi sunga lut tau hite, tin sei jongleu hen, khosunga kel ahahsa behseh jengin, khosunga ithi thouthou diu ahin. Hikoma tou denden kit jongleu hen, ithi ding mama ihiuve. Chuti ahijeh chun tun hung uvin, galkai jeng u hitin, Syria mite ngahmun sunga vahlut jeng u hite. Amahon eina hing hoi uva ahile, ihin diu hijengin tin, eithauva ahijongle ithi diu himai inte, akitiuvin ahi. Hijeh chun jingpi phalvah, jingpi phalvah in akipatdoh uvin, Syria mite ngahmun avahlut ding agouvin. Ahinla, Syria mite ngahmun phah chin dung ahung gei uva ahile, vetan mihem koimacha ana um tapoi. Ijeh inem itile Pakaiyin Syria mite jah dinga kangtalai tamtah git le sakolte kengto git agitsah a, sepaite hon jama akitolgin ajah sah phatna Syria mite kihou uva, Vetan, eiho sat dinga Israel lengpan, Hit mite lengho le Egypt mite lengho agathalah ahitai, atiuvin ahi. Pakaiyin athu isim ichan chen uva din phatthei eiboh peh tahen. Tunin sopi u le naote, aseinop chu hiche hi ahi. Tuhin phat li ho kihou bang u chun Assyria sepaiten Samari khopi chu akimvelin aumsoh kei un. Koima lut theilou, koima pot theilouvin achang un. Samari khosunga chun kel chu nasatah alhungin, sangan luhom jong dangka shekel 80 in ajoh uvin, louthul tin nei ho jong man tamtah in kijoh e ti thu ihe uvin ahi. Mi phat li ho chu Samari ul kotkhah bula chun aum uvin, khat le khat akihouto uvin, Bethel mun hiche lai muna thi ngah a i um um jeng diu ham? Khopi sunga lut hitiuve tileu henla, khopi sunga jong kel anasa mama in, i thi thotho diu ahin. Chulai hin toutou hite ti jongle henla, i thi thotho diu ahin. Hijeh chun Syria te ngah muna gavah lut u hitin, eina thau le la, athi hiu hitin, eina hinghoi u le la, ahing hiu hite. Tin Syria te kikulna lang jona chun ahung kipatdoh uvin, ahung uvin. Assyria te ngah mun agei ding kon uva chun, Pathen in Assyria te jah ding chun sakol kangtarai tamtah lhai git le sakol tampi kijot git ana jahsah in, Assyria te chun Israel lang lal hin lal dang ho ahin tep ma, eiho dou dinga hung kon ahiuve. Cheuvin, ihinnau kihoina din ana jam u hite tin, abonchauvin ana jam mang un, aponbuh ho, aneh achah ding ho dalha in ana jam mang uve ti chu imun ahi. Ahile mi phat li te chu ponbuh khat a alut un, aneuvin adon un, van pha pha akisel un. Ponbuh khat a alut kit un, koima aumpon, aneuvin adon un, van pha pha akisel un. Hiti hin ahung kihoulim tauvin ahi. Tuni hi kipana thupha hung lhun ni ahi. Hitia hi khovah ding ngah a i um uleh, i chung uva thil phalou hung lhung ding ahi. Cheuvin khopi a kel a thi ding ho koma, hiche thu hi kasei ute, tin. Acheuvin Samari kul gate ngah ho koma hiche thu chu agasei uvin. Syria te kikulnan kaga cheuvin, koima aumpouvin, asangan ho, aponbuh ho, neh le chah ding ho aumin, ti thu agasei u. Ahile Samari a kel a thi ding ho hung lhaidoh uvin, Assyria sepai ten adalhau neh le chah ho hung neuvin Samari khopi chu ahing uve ti imun ahi. Samari khopi huhhing dinga Pathen in koi ham amat? Mi phat li ho chu ahi. Mipha kiti chu koiman nel jong anel lou, min akida. Koima ngaisan hilou, khosunga jong um thei lou. Gampam a um a neh le chah agape tho ahi. Chute chun ipi thu asei uvem? Koi khut a chu neh ding um a, koi khut a chu lungmonna ding um ham? Melmate khut a um ahi. Samari khopi hinna ding chu Assyria te khut a um ahi. Neh le chah toh ninglhingsetna Samari khopi chu aum kol uva anga u ahi. Samari khopi te neh ding amuna ding uva chu hiche Assyria sepai te chu ajo ngai ahi. Ajo lou le neh amu lou ding ahi. Ahile chu ho jo ding a chun Pathen in koi aman em tile phah li ho chu ahi. Phah li ho chun kulkot khah bul a chun khat le khat akihou uvin, khopi sunga hin lut u hite ve ti leu hen la, kel nasa mama in ithi thotho ding. Hiche lai a tou tou leu hen la, ithi thotho ding. Assyria te ngah mun a gavah lut jeng u hite, eina hing hoi u le la ahing, eina thau le la athi. Melmate khut a hi chu neh ding um na. Tua jong i demand u melmate khut a um ahi chu. Center jong na, nasatah a Manipur government apanpi uva, hitin. Prime Minister pa la BJP ahin. Hijeh a chu i melma ei lungset lou, ei ngailu lou ahi. Hijongle i gam tum del u chu Kuki chate, Kuki Zo chate, thinglhang mite i zalenna ding u ham ahilouleh atuma i kivaihomna diu chu amaho khut a um ahi. Hichu phah li hon aheuvin na, amaho kom tailou chu adang aumna jouseu chu thina ding mun ngen ahi ti aheuvin. Melma ho kikulna a, melma ho nga mun a gavah lut chu hinna ding i neh umlou ahi. Hijongle upai um talou, thi le thi, dam le dam, tia ajot jing u ahi. Ahile, thi jong khohsa louva, melmate lam mano a achenauva chun, Pakai in akalson git u chu amangin, sakol kangtarai tampi lhai git le sepai tamtah kijot git abangin, Assyria sepaite chu ajahsah in, akichauvin, ana jam mang uvin. Hiche chun phah lite chu ponbuh alut un, koima umpon, anen adon un, van pha pha kisel un, khat alut un, aneo adon van, tin ahung kihou un. Tuni hi kipana thupha hung lhun ni ahi, hitia hi i um maimai uva, khovah i ngau le i chung uva thil phalou hung lhung ding ahi. Cheuvin, khopi a kil a thi thite koma gasei u hite, ati bang chun, tunin koi ham hinna ding thu, hatna ding thu, nei a chu Central government chu i jo ngai chu la. I jo lou le, i demand u iti i mu diu. Alungthim chu ijo lou u le, iti i demand imu diu ham? Hijeh chun hiche central government jou dinga thi le thi, dam le dam tia khu ngam di chu ahi chu apoimo na sopite. I melmateu khut a chu um ahi chu. Atuma i kivaihopna ding u, i gam del u, ahilouleh i melmateu i jo ngai ahi chu. Hiche jou dinga chu thi le thi, dam le dam. Ahilouleh hitia hi i um um ma, i um thi beh tabanga hitia hi i um um diu ham? I pumkhatna di thu ho i sei uva, pankhomna ding thu ho i sei uva, tia hi central government hi i nga nga diu ham? Tunin kingaito u hite, sopite. Kingaito tahtah u hite. Pathen in mi phah li ho aman thei le, nang le kei jong eimang thei e, sopite. I kiphal lou jeh u, thi ngama lamkai ding, mapui ding i um lou jeh uva, melmate chu kijou lou hi chu la. Hijeh chun lungkham pou hite, sopite. I demand u i mu uva, i kipumkhat uva, i pankhomna diu, melmate jong i chal u hi la, i jo theina ding u lampi hahsa lou tah Pathen thu a konin tamtah kana sei. Ahinla, sopi u le naote, ka thusei ho chu koiman jong na ngai lou u ham, mi khat beh in jong na ngai lou u ham, ahilouleh na jah lou u ham, ahilouleh lampam dunga lama thusei maimai kahi jeh a, ka thusei jong na lah lou u ham, lah kahe pon na. Ahin kati bang chun, sopi u le naote, tuni hin Pathen in mi phah li, min asimmo mama, jana ding jong umlou, ngainatna ding jong umlou, i in a um dinga, i kho sunga um dinga, i loi dinga jong i deilou ho Pathen in amangchan Samari khopi ahuh ahi. Amaho kiphalna jalin, amaho thi khohsah louna jalin, Samari khopin damna, hinna anei u ahi ti imun ahi. Hijeh chun tunia sopi u le naote, center lungchang ijo ngai ahi chu la. Hiche ijona ding uva chu ipi ngaina, ipankhom u, ikipumkhat angai e tia video jong tamtah hung kibol ta, isei ta. Hijongle tuni chana kipumkhatna ding thu pan ilah nau jong kimu lou na. Hijeh chun kasei bang chun, Pathen thu ingai uva, Pathen thu dungjuiya iche pou le sopi u le naote, i del u chu i mu ding ahi. Center chu i jo ding ahi. Ti hi Pakai jal in ka sei ngam in ahi. Ka sei bang chun, Mosi teng khut teng gol hinna nei jong ahipoi, achat thei jong ahipoi. Hijongle Israel te Aigupta soh a kum 400 tang ho, hiche teng gol banga hin puidoh pa, Twipi San ingtana ajah hiche teng gol, songpi a amite dangchah a um ho, songpi a twi khendoh a, sundoh a, Mosi teng gol mangpa chu Pathen u ahi. I Pakai u ahi. Ahiloule Mosi banjah banga Israel te galjona pepa Jehovah Pakai chu eiho Pakai hilou ham? Tunin nanghon mong jou hih uvin lang, tahsan jou hih leu chun jong ken vang ka tahsan e. Ken vang ka mong e. Mol ho mangcha a, miphah ho mangcha a, Mosin ban atun mangcha pan, kei jong ka kipeh a thi ngam a ka pan le ei mangcha thei e. Nangho jong na mangcha thei e. Pathen in thepna chihna khelkhel amang poi. Imacha louva i ngai, i musit mama ho manga Pathen i choisang ji ahi. Hijeh chun ka sei bangin sopi u le nao, nu le pa, gol le paite, lungkham hih uvin lang, kei a dingin jong nei taopeh uvin. Tua ni 10, tuni tarik 5 ahin. Tarik 10 jou chan a koima panla i um louva, hitia hi i thip dildel u le, ka sei bangin, keima lhinglel lhasam tah hijongle, Pakai mina kal ka hung son ding ahin, ka lung akham poi. Ka lungkhamna chu i thohna ho, i pankhom theilouna ho, i kithuto theilouna ho hi, aching athem ahe tamtah i um uve. Ahin i hetnau, i chihnau, i thetnau, kitona a, kipumkhatna a, hatna a i man theilou pau hi ahi chu. Hijeh chun tuni lhah hin thah tah mai in, sopi u le naote, mi phah li kalson git mangpa, Mosi tenggol mangpa, amat dingin ipe leu hen, amat dingin isutheng hitiuvin, kalson leu hen, Pathen in eimangcha ding ahi. Hijeh chun Pakai Pathen u hi lei le van a thuneipa, lei le van sempa, lei le van neipa ahi. Kichat ding aumpoi. Ama isuh lunglhai pou le ama a ahi. Israel te jong chu aman athu angai lou jeh uva, Aigupta sal a atansah ahi chu la. Pharaoh lungchang chu anop le suhtah, anop le suhnem ahi chu la. Hitabang chun tunin jong, eiho jong, Center soh iti dem Manipur government noiya i umna uva kona, cha eitansah u, cha eiumsah u chu Pathen ahi chu la. Tua jong eipuidohtu ding chu ama ahi chu la. Hijeh a chu apuidohtu dinga mi akou ho, mi asol ho i um u chu la. Chu chu tumasanga kasei chu la. Chu chu nakipat lou uva, chu chu nangaito lou u le, Pathen in musit um mama, imalouva ingai, imalouva ikoi ho mangcha a, imelmateu eijosah ding ahi. Center lungchang chu khautah chu eisuhnempeh ding ahi. Hijeh chun nu le pa, u le nao, kei kamol e, kei kathempoi, kei kachingpoi ti hih uvin lang, Pathen mat thei ding le Pathen phatthei boh a, Pathen in namatchah thei dingin ihinnau, itahsau, ilungsung u ana kisutheng u hite. Hitichun Pathen lhagao umpi ding le Pathen lhagao matchah thei dingin, phatthei boh thei dingin ana kipe u hite, ti hi tuni lhah hunin kahin seinom chu ahi. Pathen in athutheng isim u le isei ho jouse chu ichan chen uva din phatthei eiboh peh tahen. Amen. Hallelujah.